Kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih di. Nunas tepuk tangan sareng sami. Oh, kan pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat ngidang iraga ngrejeki, sampun polih rejeki anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widi, Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya, Resi Yadnya. Manusa Yadnyané élingang ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin, lubulanin, ngabén, proras, ngantén, ket kemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawinan titiang ngaturang ring Ida Dané sareng sami, mangkin jamané sampun penyakit nyangsan liu kéweh ngitungang. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ja gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, ja gagal nyebrang dadong tiang. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong gar beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju kopuak. Konen liwat gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngereh karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, jak makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, jak ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, drama ja kedékang raga. Nah, kedék malih pok lu. Ah, kemara seken. Sing ngirit Ida Dané. Nyaka banyol ja kedékang raga karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ku Bangli apa? Ku Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak bebuduh, ulian HP iraga lung, ulian HP iraga buduh. Tiang ngelah timpal, ija né lir, bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bo majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu, Sasan. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Adah. Sing kenyem cilir. Wih. Inggih. Dharma wacana ci dini. Ah, adi dharma wacana. Men to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton drama gong. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus surin ci tepuk tangan? Pang nyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Wah. Ah, inggih, suksma jero bendésa. Mara nengok jero bendésa. Men saja liuan kén bendésa tutur ci. Aja cang éran benekin ci. Adi éran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, kerék, kudis itu penyakit lacur tu. Bo cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, meli salep kan bo sing ngidang lacur tu. Woi. Méh. Pantes bulénan ke ketih, sangkal goban ciné bo tiga dua satu. Apa to? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. To penyakit sugih to. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Éngkén? Sakondén sugih ci da stroke nah. Adi kéto? Bangka bisa ci. Ci kan stroke né. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang ngundén ci mati. Aja jakti nyaman titiang sugih niki ring Bangli. Umah gén matingkat telu. Beneh. Sida rumah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Betén mah céléng to boya pules. Béh campah ci. Aja né. Da ngawag. Kéngkén? Cang sing ja ben ngorang ci sugih kelacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? So, cang dadi sadeg sing kayun Betara melinggih. Adi kéto? Ijo magisangan. Beserat-serot. Yén ada ujan. Oh. Satus pindo kenané. Ba tawang ci. Satus pindo. Satus pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Poi. Né ba ciri-ciri nyak meripet né. Adi kéto? Kutu sing bang ci idup. Sing ja kéto. Men? Pedalem cang kutuné. Kéngkéné? Sing ja cang pripit. Men to? Majemuh kutu ija né, mengkeb. Pangkal sampo cang irit. Masan asasét. Oh. Akecrit asasét bisa minggu anggon cang. Kuala sabun cang liu ngonyang. Adi kéto? Mua cang misi dini bin moné to. Oh, jani umpama yén penyakit hobi apa to? Bah, kencing manis to. Adi kencing manis? Asal ada nak kencing manis penyakit hobi to. Éngkén to? Hobi ni mengencingi yang manis-manis terus. Mih. Bahasa penyakit hobi to kencing manis to. Oh, yén penyakit setia apa to? Ada. To madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini? Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia to. Modelné kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya to. Makanya penyakit sepilaé sedan. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing bani cang. Adi sing bani jemak bangkiangé sing dadi ja. Joang lima. Magenep-genep orang cang banyak. Saya ngai konsentrasi cang buyar. Sing, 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 sing. Tenang kan ci. Oyong do pok. Wih. Cang nak aba penyakit lacur né. Ida dané ya sibak nawang cang sing meni megi. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né daso ngenén bungkung né. Muh. Né madan batu akik pican Betara Rajapati lawan cin. Oh, pican Rajapati to. Manik Banyu. Manik Banyu. Manik kén Manik Banyu. Né boné nyalang né. Né, né. Anggon ngubuh kucit. Éngkén to? Nyén ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng bedu. Wah. Bas keras bobok ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jani cang matakon. Makejang ida dané protés mara di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti saputé, Pok. Oh, saja imang main ngigel ke ganti ya saput. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumatian, tiang samas ngelah saput. Boy. Boya samas anggo né, doni bréngbéng anggo. Mané samas to makejang jelékan ini paling lungu. Apin orang ci ja 500 to benyalatik. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi banga bubur pirate? Adi banga kéto kéngkén to? Makanya sing idang uliang bin iya mai. Bo pirate. Bedungkul dalam puri kena uliang. Oh, tanggal bang budek kéweh-kéweh ngartiang né kéto. Oh, cang bukan tilah ngurus angga kéto. Nah, sing éngkén, liusan ci nawang penyakit cek cara dokter ci. Bah, adi maksud ci né artian kéto? Cang matakon kén ci, kén dua kan dokter kén bingkil. Jelas dokter. Sing. Penghasilan dokter sekali melitang rok, pelit, kaplet. Éngkén to? 100. Boy. Yén cai orang ci bingkil dua. Yén cara cang dua kan bingkil. Adi bisa dua. Ampura Ratu ida dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Mukak bingkil. Benar. Ada nama pasal sepeda mati. Ngidang cang ngidupan. Ci dokter. Abang jelema mati ngidang ci ngidupan. Ci Amah dokter i. Eh, ci jelema lengeh. Engkén? Adi anak mati pasiang ke dokter. Men dija apa? Iya, ané mati to kasétra apa? Tedunang banjaré. Hah? Nyang nyang onyang enyong anying inying anying anyong ber. Mémé tiang mati. Séwang ibu kompor. Sor nas aja kit. Oh. Matakon masyarakat, nyén mati pok. Né bingkil I Dolir mati. Wih. Aja né. Saja, ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkén né. Hah? Men ci mulih ngumah kaja né. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja kaja. Iya. Umah cai Bintang Danu kaja sing ada e makejang a, jelema lengeh ajak ngomong. Modelnya kéngkén to? Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Méja? Méja. Keméja? Keméja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengeh. Jumah kaja to sing ada e makejang a. Oh, kaja, kaja, kija, kija, keméja, keméja, méja, méja, baju takonang sepatu. Cai né lengeh. Icang anak uli jumah kaja, anak munyin jumah kaja to nama lo kéné dapat sangat tangan dia pén melisutan bungut ami hati-hati cang anak salju bah. Cek cara mercon bungut ci. Adi mercon. Cek kerepetan kéto. Ih, nak mulih jumah kaja né di Bintang Danu di Batur mula kéto munyinané. Ih, da beli hang icangé. Sing, sing, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja? Keadaan jumah kaja di Bintang Danu. Oh. Di Songan. Oh. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangé 99. Oh. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Éwah ngomong ajak dia. Oh, sing maksud cai. Sia-sia, kan oh, sia-sia. Oh. 99 sia-sia, raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cangé hasil pertaniané gitu. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman né ngaran nawang né. Kéngkén, kéngkén? Hasil pertanian jumah kaja cara di Bintang Danu né. Ah, apa? Wih, bawang ada, sun ada, tabia Maradona. Wih. Tek basang. Eh, tawang ci. Engkén? Keras da bagus né. Alah ngangakang nas kuluk bet ci né. Sorry tu. Bah, sorry tu. Mara uling tuni ci macai-cai terus. Nah, jani jeg caiang bocah sing kéngkén. Da bagus cang bang sutang mara. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, saya. Aduh, da bagus melinggih dumun riki, aduh. Malih jebos aduh di Ardha Candra, di kalangan terbuka. Oh. I Ratu kar cai-cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barak. Nyanan ada cicing, san? Oh, apa ada cicing? Betul, misi tulisan tas kresek da bagus. Kuluknya nyamping gini. Ah. Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gén kuluknya. Oh, to maksud cang. Adi ada tabia pemain sepak bola, adi. Maksud ci né? Men tabia Maradona to. Maradona sepak bola kadén uli Argentina. Men dek engkén? Maradona, artinya Maradona kan ada buaha. Aduh. Oh, sing ada buah, oh. Maradona, dona, konan ada buaha cara kajané nak mula cepet Maradona. Wéh. Ih, belum gati né ngomong aja sama kajané Maradona konan ada buaha. Oh, nah, cang ngerti, Kang. Kul ada, jair ada, tipat di kaka kara juang apa di alimana di lakun kuranan pelebang timpal, bah. Iya. Benyah, Panji. Men, to kéngkén to, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dada ngarah dadi ngaba pendelokan, ngaba bias, ngaba truk. Adi kéto? Wih, sing dadi angak. Adi kéto sing dadi angak. Geopark warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kemu. Oh. Nyanan turisané sing ada Baliu kemu iraga pariwisata Bali ini bisa hancur. Sing bungut si swata, aduh, si swata, aduh. Aduh. Adi cang beli ngomong pariwisata kata apa? Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata, bungut ini. Nah, mula kéto cara kacang nih, aduh. Nah, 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 Kang Wang, cang, Bu. Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, nggak ngerti aja ngomong kaja nih. Dari tadi yang dikaja, cang ngerti nih. Dia mau beli sudan bungut icang nih. Atau mau truk-truk. Iya, ada truk apa, galian C. Oh. Di Culali tu ngarah nyaman da ba kema. Nah, lu Culali tu apa tu maksudnya? Culalida, Culalita? Uli Batur, oh, tun, tembus di Tabu, Bukit Mentik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yén ada truk nyaman da kema. Adi da kema? Wih, karadang, ba karadang. Karadang tu Mundur artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong jaki, Bu. Enak mulai. Nyamané di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyama Hindu né, apa nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artiné mundur. Bawang ada, suna ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, gitu artinya. Oh, karadang mundur. Mundur. Da pada sangat tangga yén ada kéto da mundur, yén mundur itu karadang. Karadang. Yén maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yén maju. Grestong, grestong. Yén mundur. Karadang, maju grestong, artinya gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, artinya cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo cang ngerti, Bu. Yén maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yén mundur kan? Iya. Pang cara tukul. Ih, nyamané aja ngedékin, bang ngedékin aja gigil ganti. Iya, iya, iya. Pertinyiannya. Bahasa truk tuh. Bahasa